Bonjour, bonsoir toutes amis Chanel Waulan. Yon l'autre fois, moi pote yon l'autre recette important pour nous. Qui c'est recette naturelle pour grippe ak tous. Mais qui ça ou a besoin? Pour recette là, on va ba ingrédients mais qui ingrédients n'a besoin? N'a besoin yon bâton cannelle, 5 branches thym, nous connaissons thym, 10 thym, 3 graines girofle, on prend un bâton de cannelle, 5 branches thym, 3 graines girofle. Mettez les ingrédients bouillir dans 4 tasses d'eau pendant 5 minutes. Nous prenons tout ingrédient ça yo, nous mettons au bouillir dans 4 tasses d'eau pendant 5 minutes. Après, quittez le fouet pendant 10 minutes. Là, le fin bouillir, nous quittez le fouet pendant 10 minutes. Coupez un citron. Pigez demi là-dedans là. Mettez une cuillère sirop miel dans chaque tasse. N'abré 3 tasses par jour. 3 tasses par jour. Dans chaque tasse, n'a pris demi citron. Ça veut dire nous prenons un citron, nous coupons. Nous prenons bout. Boire 3 tasses par jour. N'a mettez yon cuillère sirop miel dans chaque tasse. Et puis ouais résultat. Pas oublier façon ka aider nous, c'est abonner à Chanel là. Merci. Moi nous.